Class 10 ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ Sahitya Nachomda ꯌꯥꯎꯕ seireng Apokpa Mapugi tungnafam. Seireng asibu ibiriba Nauriya Fulo. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟ Nauriya Fulo haina khangnabadani. Seireng aiba asina Apokpa Mapu haina taklebasi kanano haina ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ haibada. Apokpa Mapu hairabasi tai kanasu natte ꯑꯩꯈꯣꯏ taibang miyuibabu sembiriba Mapu sibuni Apokpa Mapu hairabasi. Adum makha tanai taksirake mapan thonggi kuyomna mujaramba oiramgani manung mapan yenglaga awoibabu khangani. Ahing nungthil anidi mapan thongda oibani manunggibu karigi amam angan khairuni karigino kuhuna nungsi khona khongliba amubagi makholna karigino nungsiba. Kabi sina seireng asigi matung inna ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ mahakki thamoinungda ani thokna piri aduga ani ase amukta da punsinkhibagi mawongni. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ taibung panba sida leiriba posak misak lengli pali khudimak ꯑꯩꯈꯣꯏ miyoibana ujaba matamda yengba matamda khangba matamda tongan tongana urabasu haibadi mafam naina tongan leiramliba mongdugi leiramliba masaktugi tongan khaidoklabasu Mapu mahakki leifamdadi Mapu mahakna sembadadi sukna tangi amakhaktani haina utli. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sida posak ama khange masibu masak takki haiba taragadi kabin hairi manung mapan yenglaga asengbadu khangani haina. ꯑꯩꯈꯣꯏ miyoibana ahing nungthil haina leiribase Mapu mahakki wakhandadi amakhaktani noma khaktani haina ui. Aduga masak thi hairiba kuhu sida karigino kuhuna nungsi kona khongliba amubagi makolna karigino nungsiba. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ masak thi haina khanduna thambiba mafam uchekse kokin kuhu haina khongbu uchek haigadi kokin haibu uchek ase ꯑꯩꯈꯣꯏ masak yamna thi adubu masak thiba mahakna khongdorakpa makonsina nungsiba makondu khongi. Aduga Faza thoiba tayalna hugi matam oirammi ngangkhaba leirangi manung pasot kum oirammi thajadabana achumbu oi haibadani phajai haina ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ launariba warak tahauba tayal yengbada pukning huna fajarabasu mahakpu thenglaba so'uba charubadadi hugi masak oikhi. Ngang yengbada mithaktuna phajai hariba layang gulabto mahaki manungda segairuba matamdadi angangba adum oiramde angauba oirammi. Aduna ꯑꯩꯈꯣꯏ miyoibana yengbada ani thokna oina urabasu sembiriba mapunadi amakhakta haina ui lei haina ui manung mapan khaidoknadi. Khumkhraba maikhum hangdanadi oiraroi ahal thaujan nattana khangdaba leiraroi. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ khangdriba khudingma ase ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ahal thaujan nattana haibadi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ mapu sembiriba mapugi wakhallonba chap chani inba ngamlaba miyoiba haibadi mapugi sebatan tawduna mapugi wakhallon mapugi lausing mapu thajaduna chap chana leikraba mahakki yam mari naksinnakraba mi khaktana mapugi asengba achumbase khangani haibani. Ufam matung induna masak mawong onbagum liklai machu induna ising machu onbagum haibadi ufam matung induna haibadi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ karigumba posak ama usida hakpa tare usigi masida leiramliba mai figure dugi matung in hakkadarba usida ufam matung inna hai. Aduga liklai machu induna ising machu onbagum ising machu se karigumba liklai haibadi ising dubu hapiba patra likli dubu liklai haina kaugani liklai dugi ising patra likli dugi machu onbagum machu leibagum maduda hapabu ising do likli dugi machu onki haibani. Ibungogi launamgi masak machu yambra ta thanglaba taibangi kumhai yengge tawbra haibadi ꯑꯩꯈꯣꯏ miyoibana mapuse khalle amuk leite amuksu thajade khalleba ta thanglaba taibangi kumhai yengge tawbra haibadi mahaksibu leiribra mahaksibu leitribra haina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ wakan miyoibagi wakan sida amuk thajugum taw amuk thajadum taw khalli adubu
ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯍꯜ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯣꯛꯈꯤ, ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤ, ꯑꯔꯦꯞꯄꯕꯨ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯇꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯄꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ, ꯃꯄꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ, ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯍꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯍꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯋꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯁꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌా ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯄꯨꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯍꯟ ꯃꯔꯨꯞ, ꯙꯔꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ, ꯃꯄꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫